Funa umntu uzawuphithizela apha, funa umntu uzawube ephuma engena, ngoba uzawugilana nobuhlwele bekhaya. Kaloku thina siyabona, sibona ngokomoya, masicamagushe, sibona la maxhekwazi asasiphethe sasitya, mhlekazi, asiphethe isitya mancunthu, isitya sisilva makazi, esigcwele zezantlanzi zizikhalazi ezifana nala makhandlela. Xa ke ngoku uzawugqubana nomagaba, unqubane nomamtshiliba, bazawujika kweli yam. Ndiyanicela singaphithizeli, magqirha, mama, tata, malume, ngweventlonobomi. Masibulele phezu kwesithunywa, ngoba lofuneka sibangenisile, ngoba ngoo-alpha nabangobaphinde babe ngoo-omega, ngoba ekugqibeleni ukuze izinto zizokwazi ukhululeka funeka siqala. Akwazi ungakhala inkomo emzini, malume, kuthiwa makungenwe phakathi wonke umntu efondini, makuculwe, makuthandazwe, kubonakale kusifa kwanto into engahlambulukanga kumntu onentliziyo exoxayo, ibhonga njengelizwi lenkonzo. Sawujika ukuthetha, ncuthu lam, urayithi, ukhale mntana, kondirongo, ngoba kaloku le nto isentliziyweni yakho. Masicamakusa intlambululo le nto kuthiwa le nto intliziyo inqaba. Wanceda uThixo ayifihle ngokwenyama, aphinde ayifihle nangokwamathambo, ngoba mfoni bangaba sinozigocagoca, singafika singabanye iintliziyo zethu zitheni, zidandathekile.